Herkes hez Gerekli adımların atması, atılması lazım. Dedim ya demokratik entegrasyon yasalarının peyderpey faaliyete geçirilmesi lazım. Bir yandan ülkede barıştan bahsediliyor. Cezaevinde bütün baskılar artırılıyor. Tutsaklarımız hep tekli hücrelerde YGC 1, YGC 2 denilen hapishanelerde, kuyu tipi hapishanelerde günde bir saat bahçeleri var. Öncelikle bir iyileştirme cezaevlerinde yapmaları lazım. Zaten barışın kilit anahtarı Önder Abdullah Öcalan'dır, Sayın Öcalan'dır. Umut hakkını da tanımıyorlar. Hayati arkadaşın, Hayati Kaytan, Civan Boltan, Emin Kurban, Sayın Öcalan'ın 11 yıldır zaten AİHM'in kararlarını Türkiye bir cevap vermiyor. Avrupa Konseyi Bakanlar Komisyonu ise 2026 Haziran tarihine kadar bir tarih verdi. Neden bu tarihi verdi? Türkiye neden bu adımları atmıyor? 11 yıldır neden faaliyete geçirmedi? Doğru değil mi? Neden ağırlaştırma müebbet de bir nevi idam cezası yerine getirilen bir ölüm versiyonudur, öyle söyleyeyim. Mesela aşiti çi kaya vi kurmancı ne de ki aşiti civeri. Tamam zarı mekete hapsu zindana. Subê ve gervanê kamê bêjî kî we çi kir kî û serket kî kî aşiti anî. Yan barış anî tamam her tişt anî. Heqî me jî bide me. Mesela heqî me zimanê me yek, rengê me, kültüra me vana destê me hatin girtinê. Wana çekekî xwe de ki divê ew ki em xwe dikim terorîst wana xwe dikim modeye. Çekê me mesela çekekî yeşil min xwe ki herim cezaevî divê va yek terorîst e teşima xwe kirta hat. Mesela okulekî veke, mektebekî veke, zimanê me, kültüra me, vana bidime ki em ji dixwazin ki aşîtî jî were, tabii ki dixwazin were. Esker jî em dixwazin neyê kuştinê, polîs jî neyê kuştinê, zarê me jî vegerin malê xwe na. Hema ku kültüra me, zimanê me neda me, em bê aşîtî jî were ev jî nabe. Ya boy çi me bedel da? Boy komisyonê pêşî lîderê me were berdanê, paşê jî zarokê me were berdanê, yê serê çiya were, em viya dixwazin. Mesela me jî girtîne, layê min jî girtiye, bûka min girtiye. Vana were ki mesela heya serok azad nebe, çi tê zarê me azad bibe? Em amade serokê xwe nin, serokê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan di direktîfa wî û paradigma wî de çi gotiye em ê rêç û şopa serokê xwe danin. Ez Kurdî eqasa bibirim li feqetî bi Tirkî devam bikim malum asimilasyon bizim jenerasyonu fazla etkilemektedir. Somut adımlar bekliyoruz artık Kürt halkı olarak. Çünkü biz önderliğin direktifleri doğrultusunda bütün fedakarlıkları yaptık. Kardeşlik adı altında her türlü entegrasyona hazırız. Fakat dil özgürlüğü, halk özgürlüğü, tutsaklarımızın serbest bırakılması, eşitlik istiyoruz. Eşitlik derken yani her kurumda eşitliği önemsiyoruz. Ve özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgesinde Kürtçe ana dilde eğitim, bir ulusun dili o ulusun hafızasıdır. Bizim hafızamızı çalmışlar. Biz hafızamızı istiyoruz. Çok dayanılmaz bedeller ödedik. Daha dün IŞİD terör örgütü üyesi olan bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda temsiliyet bulurken bizim halkımız, Kürt halkı neden dünya sahnesinde temsiliyet bulmuyor? Nedir bu Kürt'e olan hazımsızlığınız? Bu minvalde isteklerimiz vardır. Eşit yurttaşlık talebinde bulunuyoruz. Ez varim inşallah ev bişopînin ew ê aşîtîkî mayînde çêbibe di navbera gela da biratiya gela çêbibe. Bira kesek ne kuştinê ne jî her du terefa jî eskera jî heval gerîla jî ba kes neyê kuştinê. Em di Tirkiyê de barışê dixwazin, biratiyê dixwazin. Barışekî mayîndeyî bi rûmet, bi şeref ve exlaq dixwazin. Mamoste Barış van girtiyê me di zindana da nexweş di zindana nexweşî me hene wana gere werin berdan. Di heqê miletê Kurd, Tirk yekî di binê yanî mesela nexweşiyê de, xizaniyê de avana savaşa xilas bibe barış dest pê bike rind e di heqê wî miletê de, heqê miletê Tirkiyê de, Kurda de, Tirka de, welatiya de, rejbera de, cotkara de. Em dixwazin barişek xweş çêbibe yanî. Ez bêm înşallah aşîtî hatiye Tirk û Kurd birey hebin êdî kuştin tune Tirkiya temîz e înşallah em birey hebin ne bila Tirk were kuştin ne Kurmanc were kuştin Tirk jî yê min e Kurmanc jî em birey hebin înşallah dayê hefs û zîndana jî tê malê xwe înşallah yê serê çiyan jî tê mala xwe. Ey evî aşîtî aniye, Xwedê û pêxember jê razî bî, ez pir berda şa bûme. Bila her kes bigey ewledê xwe. Ew xelk me ewled ji ber avê tov nekiriye, me ewledê xwe pê eziyet mezin kiriye, gir kiriye. Me negotiye bila werin kuştin, me negotiye bila herin hefs û zîndanan. Înşallah aşîtî, biratî, lihevhatin. Gav avêtin, em yek in, em bira ne, em pevra ne. Na me sîleh daniye, înşallah ew jî gavê xwe tavêjin. Ele çi bikin bira serok berdin, ê hefs û zîndana berdin, ê serê çiyan berdin, kuştin êdî tune bî û Tirkiye înşallah temîz e bila kafir jî em bibin yek kafir jî neka li mêxînê, înşallah kes bi Tirkiye nikarê. Hikmê kesî li Tirkiyeyê nabî. Înşallah Kurd û Tirk birey hevin, aşîtiya me pev re ye.